ja tulengi nüüd järgnevalt selle sõna juurde, mida olen tänaseks südamesse saanud. Ja see sõnum on selline, mis räägib meie maa saatusest. Meie maa saatus sõltub inimestest, kes elavad sellel maal. Meie rahvast, meie juhtidest. Väga tugevalt sõltub see meie maa saatus Jumala rahvast, Jumala rahva elust, Jumala rahva palvetest. Jumal on seda väga jälgimas ja tähele panemas. Me leiame seda väga selgelt Jumala sõnast. Ja sellepärast ma usun, et täna on väga õige päev, kus me oma südameid häälestame, nagu selle 100. aastapäeva tarvis, kui Jumal selle meile kingib, on laupäeval Eesti Vabariigi 100. aastapäev. Ja sellepärast tahaks seda, et me oskaksime sellise õige meelsusega, õige hoiakuga läheneda sellele päevale. Sest see on Jumala arm ja Jumala kingitus meile. Jumala käest on ajad ja rajad. Ta annab meile need selleks, et me otsiksime teda. Kui Eesti Vabariik sündis, siis oli Eesti rahvas üsna alandlikus olukorras. Sellepärast, et oli sõda, olid ohvrid, olid vabadussõjas langenud. Tuli see päev, kus Tartu rahu leping kirjutati alla ja kiitus Jumalale, et kõik need asjad võisid tegelikult sündida ja Jumala armust ja abist. Ja seal oli see osa juures ka, kus oldi põlvili maas ja otsiti Jumalat ja ka meie juhtide poolt. Sellest kahjuks palju ei räägita. Räägitakse võib-olla rohkem nendest vabadussõdalastest ja nendest võitlustest ja asjadest, mis olid. Aga kindlasti kõige selle juures oli väga võimsalt just see Jumala abi. Eesti rahva vaimulik ärkamine, kui me mõtleme selle peale, et Jumal kinkis meile piibli. Kõik need ärkamised, asjad, mis käisid, ütleme, vennaste kogudus ärkamine, laulupeod. Eesti rahvas on ikka olnud see, kes tegelikult on tulnud ja laulnud ennast vabaks ja see on olnud meie õnnistus. Ja sellepärast on see nii, et aga see läheb nii kiiresti kuidagi meelest ära, mis me võib-olla vahest nagu otsustasime ja tahtsime, et Jumal, me tahame väga koos sinuga, kui see teine vabadus tuli. Me kogudused olid, ütleme, kõik kogudus olid suhteliselt rahvast täis. Inimesed tulid, lihtsalt tulid. See oli nagu nii loomulik, et tulla. Tuldi lastega. No meie pühapäevakool, ma mäletan võib-olla sellel perioodil, ma mäletan ühte jõulupidu, mis meil oli. Meil oli 120 last, kes pakki sai. Ja peale seal olid veel vanemad ja kõik. Ma ei kujuta tegelikult nagu seda ettegi, et kuidas me siin ruumis selliselt olime, aga see oli siin. Ja sellepärast, et inimesed tulid venekeelt kõnelevad lapsed, tulid eesti lapsed, olid pühapäevakool meil venekeeles ja oli meil pühapäevakool eesti keeles ja olid tüdrukute gruppid ja olid poiste gruppid ja kõik see oli tegelikult sellel perioodil. No vaikselt asja läks, lapsed kasvasid. Sellepärast, et kõik need aastad, mis on nüüd läinud, noh, ütleme, et see põlgund on sirgunud, kasvanud. Kahjuks paljud on võib-olla jäänud Jumalast kaugemale eemale. Ma usun seda, et Jumal ei ole mitte kedagi unustanud ja sellepärast on see nii, et täna on, kui me oleme siin Jumala kojas, ma usun, et meie asi on see, et me oskaksime nagu selle südame õieti häälestada, et sellele aastapäevale õieti vastu minna. Palvetame eriti meie juhtide pärast. Need sõnad, mis tulevad juhtide suust välja, on väga olulised. Kui Jumal saab kiitust ja tänu nendes aastapäeva kõnedes, nendel pidulikel vastuvõttudel, see on puhas meie õnnistus. Kuningas Belsassar teeb suure peo oma 1000 suurnikule, söövad, joovad, kõik tikku võilebad ja kõik asjad on olemas. Ja siis on selline lugu, et vaata, mis juhtub. Juhtub see asi, et ainult üks Jumala ei saa au. Kõik kivi ja puu ja igasugused kujud saavad au, aga taeva Jumala ei saa au. Ja Belsassarale öeldakse seda, et kuule, nüüd on läbi. Sinu käest võetakse võim ära, sest et taeva Jumalat see ei austanud, kelle käes on tegelikult su elu ja saatus. Ja sellepärast see sama oht on tegelikult meie juhtidel. Nad mõtlevad seda, et see sõltub NATO-st ja see sõltub Euroopa Liidust ja see sõltub ei tea kus kohast ja Ameerikast ja kõikidest asjadest, millest iganes sõltub. Kallid, ei sõltu see. See sõltub eelkõige Jumalast, mis selles maailmas sünnib. Ja nüüd ma loen siit täna teile selle salmi, mis on profet Jeremia raamatu 27. peatükis ja salmid 5 ja 6, kus issand ütleb: mina olen teinud maa, inimesed ja loomad, kes maa peal on, oma suure rammu ja välja sirutatud käsivarre abil. Ja ma annan need sellele, kes minu silmis õige on. Oha, kes annab maad. Me vahest mõtleme, et me muudku võtame. Me võtame siis ka, kui meil antakse. Jumal ütleb, et mina olen teinud maa ja mina annan sellele, kes on minu silmis õige.
Ja kes on õigem, kas Eesti või Venemaa? Jumal teab seda. Meie vahest mõtleme sedasi, et, noh, et meie otsustame selle asja ära, et kes on õigem, et meil on mingisugune õigus. Jumal ütleb, et mina otsustan seda asja, kes on õigem ja mina annan sellele. Järgmine salm ütleb sedasi. Ja nüüd ma annan kõik need maad oma sulase Paabeli kuninga Nebukadnetsari kätte ja ma annan temale ka metsloomad teda teenima. No põnev on lugeda seda. Inimene otsustab siin praegusel hetkel, et mitu unti maha lastakse siin Eestimaal ja siis ma ei tea, Venemaal võibolla otsustavad, mitu karu lastakse maha või mis seal tehakse. Aga küsimus on selles, et aga Jumal ütleb seda, et mina annan maa. Ma annan kõik need maad nüüd oma sulase siis selle Paabeli kuninga Nebukadnetsari kätte ja annan ka kõik metsloomad teda teenima. Ja sellepärast me oleme Jumala eest täna ja sellepärast häälestame oma südamed täna nii, nagu Jumala moodi nägema ja mõistma neid asju, mida tegelikult tema on tegemas. Millal see jutt sai räägitud, kui nüüd tegime profeti Jeremia raamatu lahti? See jutt sai räägitud siis, kui Juudale tuli see väga raske sõnum, et Juuda rahvas peab minema Paabeli vangi põlve. Ja profeti Jeremia oli see ainukene profet, kes kuulutas, et sinna tuleb minna. Samal ajal olid teised profetid olemas, kes rääkisid ahtjad, et tegelikult see on ainult korraks võibolla see oht meile paar aastat ja kõik see möödub. Aga profet Jeremiale tuli issanda sõna ja 25. peatükset Jeremiast võime siin alguses seda lehitseda. Tuli see sõna kogu juuda rahva kohta ja profet Jeremia oli selleks ajaks, kolmas salm ütelnud, juba 23 aastat kuulutanud. Pika aeg. 23 aastat ta kuulutab ja kuulutab. Aga tal oli läinud niimoodi, et see 23 aastat oli kuulutatud nii, et teda ei kuulatud. Ja on öeldud seda, nende 23 aasta jooksul on mulle tulnud issanda sõna ja ma olen teile rääkinud ja rääkinud, aga teie ei ole kuulanud. Ja issand on läkitanud teie juurde kõik oma sulased profetid, on läkitanud lakkamatult, aga teie ei ole kuulanud ega ole pööranud oma kõrva kuulma. See sama asi tegelikult üsna tugevalt valitseb meie maad. Üsna tõrksalt võetakse vastu Jumala sõna kuulutajaid sulased, kes tulevad meie maale. Üsna tõrksalt see käib. Ma ei hakka praegu laskuma nimedesse ja erinevatesse sulastesse, kuidas need on vastu võetud. Mõnede sulaste suud on piiratud, öeldud, et sa ei tohi kõigest asjast rääkida, sa näiteks uuesti sünnist ära räägi, kui jutlustad, siis ära seda vähemalt puuduta. Räägi niisama, no midagi. Aga väldime selle asja, et meile see kõigile ei meeldi ja sellepärast me sellest ei räägi. Mõnede sulaste vastu tehakse avaliku kampaaniat ja juhtub isegi, et kirikud lähevad kampa, ütlevad, et meid taha, et ta tuleb, et ta loeb piiblit siin ja ta tuleb ja kuulutab ja räägib sellepärast, et me ei mõista. No kas me saame tegelikult mõista kõike, mis siin selles maailmas on? See on kaugel sellest. Jumal on see, kes läkitab oma sulaseid. Meie võibolla tahaksime vahest seda, et ta läkitaks meile neid sulaseid, kes meile meeldivad. Ei meeldinud esimese vabariigi ajal, et Jumal võttis ühe treiali ja ütles, et Karl Reits, et sina oled see, kes hakkad sellele rahvale rääkima. Ei meeldinud ühegile kirikule, ei meeldinud turunaistele, ei meeldinud lihtsalt. Visati igalt poolt välja. No kes sa siuka oled, et tuled meile rääkima, et mingisugune häda tuleb? No ei meeldinud lihtsalt. Aga Jumal läkitab oma sulaseid. Ja ei meeldinud ka Jeremia jutt. No meil on tegelikult, ma usun sedasi, et kõik, kes me siin Jumala rahvas oleme ja me teame, et Jeremia on suur profet. Jeremia on suure raamatuga meil siin piiblis olemas ja me austame teda väga, et ta on suurte profetite hulgas ja meil ei tule nagu pähegi seda, et seda meest ei kuulaks. Aga ometi see mees kuulutab ja räägib 23 aastat ja siis ühel päeval peab ütlema, et ma olen rääkinud, aga teie ei ole lihtsalt kuulanud. No nii, ja siis ta ütleb veel, ikkagi, et ei ole rahvas kuulanud, ta ikkagi proovib veel. Ja ütleb siis niimoodi, et pöördugu ometi iga üks oma kurjalt teelt ja oma kurjadest tegudest, viies salm on see sealt 25. Siis te jääte elama maale. Pane tähele, siis te jääte elama maale. Ma täna räägin maasaatusest. Ja see jutt oli tal tegelikult räägitud sellest, et kuidas saaks elada sellel maal, kuhu Jumal on neid läkitanud elama. Mille issand Jumal on teile andnud ja teie vanematele muistest ajast igavesti. No Eesti rahvas ka, mina ei tea, räägivad alati siin, kui lähevad. Mina ei oska nendes asjadesse sekkuda, et 10 000 aastat oleme juba siin olnud ja ma ei tea. No vahet ei ole, Jumal teab, kui kaugelt me siin olime. Aga näed, sõna ütleb sedasi, et mida Jumal on andnud, ta tahab seda tegelikult meil hoida.
Alles hiljuti, nüüd oli just siin lehes, ma nägin ka, et kus koha pealt see rahvas on tulnud, mingi täiuslik kaart, et kus see rahvas kõik siia kokku tuli. Jumal ise teab, kus me kõik siia kokku tulime. Aga näed, täna me oleme siin. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Jumal on tahtnud tegelikult, et me elaksime siin sellel maal. Ta tahab, et me oleksime need, kes me anname siit talle au. Ja siis on üks ütlemine on see, et ärge käige teiste jumalate järel. Jumal abielu rikkumist ei salli. Jumal tahab olla meiega. Ta tahab, et meie armastaksime teda. Ta ei taha, et meie armastus oleks jagatud kuskile mujale. Kus on su armastus? Oi, kui kurb on vahest vaadata sedasi, kuidas inimesed on rahaküljes kinni, kuidas vanad inimesed on rahaküljes kinni oma suri voodil. Kõige tähtsam asi on see, et kui rahakott pole kadunud. Seda varastatakse kogu aeg ja see on kogu aeg mingi kohus. Aga tegelikult on see Jumal. Sest et kõik on läbi. Mõtlesin, et järgmine pensionipäev tuleb jälle. Ja jälle saad raha uue Jumala tegelikult saad. Eks jälle hakkad teda valvama, et ta sul ära ei kauks. Eks? Aga kallid, see on kole asi tegelikult. See on kole asi. See on nii raske, see on nii kole. Inimene ei saa aru, et see on tegelikult tema Jumal. Sest et milles sa kõige tugevameni kinni hoiad, see on sinu Jumal. Sa toetud ju sellele. Sa tahad ütelda seda, et issand on Jumal ja ütled selle suust ka välja. Ja palves võib-olla palud, et Jeesuseks. Aga Jumal näeb täpselt, kas ta on see sinu kõige tugevam Jumal. Või on ta kuskil seal teatud kategoorias, et siis kui on vaja, noh, nagu rääkida ei olla viisakas, et siis seda, sest sa ei saa ju seda palvet paluda, et oh, mu raha kott, mu Jumal. Et küll on hea, et sa täna veel alles oled siin ja et sa ei ole mu särgisest ära kadunud. Ja tead, et noh, et... Sest no, seda su suu ei taha teiste kõrvade pärast ütelda. Aga seda oma südames ütled sa 1000 korda. 1000 korda ütled seda, sest sa kogu aeg valvad ja ütled seda, et see nii täpselt ongi. Ja sellepärast kallid, ma ei hakka rääkima teisi jumalaid, mille küljes me südamed võivad kinni olla. Ja sellepärast ma usun sedasi, et see, mille pärast võib-olla võpatame ja ehmatame, et kuidas asjad on, see toob tegelikult lagedale. Mäletan seda, et üks mu tädidest, oli selline, et ta oli suurem pere ja siis oli nii, et kui ta koju tuli, lapsed olid mässanud, kõik oli segamini sassis, võib-olla selline olukord oli, mis iganes oli tekkinud ja siis ta toob koju, tänu Jumalale, kõik lapsed on terved ja kõik on korras ja sedasi, et ta tundis nagu rõõmu sellest ja see oli tegelikult nagu selliseks rõõmuks ja eeskujuks, et ma elasin teatud aeg ka tema juures ja ma nägin sedasi tema niukest suhtumist ja tema rõõmu, mis oli tegelikult issandas ja sellepärast kiitus Jumalale, et Mõni ütleb seda asja, et aga näed, et tänu Jumalale, et ma tegin tööd ja mul oli raha ja ma sain oma lapsed ilusasti riide panna, ma sain neid koolitada ja ma sain kõike teha ja mina, et kõike tegin ja mina muudkud tegin. Oh, mis me tegime, see on üsna pisut. Siis juhtub see, et need lapsed ei ole varsti su meele järgi ja siis on nii palju nutu tegelikult kõige selle juures, aga kallid sellepärast, meil on vaja Jumalat. Meil on vaja seda õiget Jumalat, kellele me toetume, tema kaudu me näeme tegelikult asju õieti ja see on väga suureks õnnistuseks ja sellepärast ärge käige teiste jumalate järel, teenides ja neid kummardades. Ärge pahandage mind oma kätte tööga, siis ma ei tee teile kurja. Mees kord ehitas omale maja ja tubase ilus ja põrandsaega on ilus, see oli nõukogudeaegne aeg kõik veel ja siis oli niimoodi, et ega teisiti sinna tuppa minna ei saanud, et kui ma dressi pükstega ja põlvilise veel roomates, sest et jalajälge ka ei tohtinud sinna teha. Tead, no me elame niimoodi, noh. Meil ei sai midagi nii oma kätte töö, et koguduse põrandat võibolla sa nii ei hoia, eks? Et sa tuled siin põlvili roomates sisse, et ma ei krabiks seda. Aga see, kui see sai, no vaata, see oli selline, et seda pidi hoida. Ja sellepärast kallid, Jumal saab sellest sirkusest kõigest aru, mis on see kõige tähtsam, mida sa kõige rohkem hoiad. Ja sellepärast Jumal ütleb, et ma tahaks nii, et kõik muud asjad on täise järgulised ja ma tahan neid teile tegelikult anda, mida te vajate, aga ma tahan seda, et mina oleksin esikohal. Ja siis ta ütleb sellele, juuda rahvale ütleb siis Jeremia kaudu 9. salm. Ja vaatamad on kõik põhjama suguvõsad, ütleb issand, läkitan käsu Paabeli kuningale Nebukadnetsarile oma sulasele ja ma toon nad selle maa ja elanike vastu ja kõigi nende ümber kaudsete rahvaste vastu. Ja ma hävitan ja teen nad jubeduseks ja pilkaluseks ning igavesteks varemeteks. Ja ma kaotan nende keskelt lustihääle, rõõmuhääle, peigmehääle, pruudihääle, käsikivi, mürina, lambivalguse. Noh, rasked sõnad, aga rõõmustun selle juures. Onnad tulevad,
Olnud tulevad ka sellel nädalal. Ei ole lõppenud see asi meie maaleks. Leivakas töötab, käsikivi mürin ei ole lõppenud. Et kui me noh niimoodi mõtleme, et Jumal on tegelikult veel halastamas meie peale ja on peigmehääl ja on pruudihääl ja on lambivalgus. Uued LED lambid pandi võrru ka, natukese pimedamad küll, aga ikkagi valgus. Ja sellepärast ma teen seda, et ma lihtsalt teen seda. Ja sellepärast see on tegelikult nagu tunnistus sellest, et elu käib. Kui need asjad jälle puuduvad, siis juudale kuulutati 70 aastat seda ei ole. Linn on pime, käsikivimürinat ei ole, peigmehe pruudijalt ei ole, see kõik siin lõpeb. Ja siis on öeldud sedasi, et kogu see maa muutub varemaiks, õuduseks ja need rahvad orjavad Paabeli kuningat 70 aastat. Aga kui need 70 aastat teis saavad, siis tullakse jälle tagasi. Ja sellepärast kallid Jumala käes on ajad. Mille pärast need asjad sündisid? Asjad sündisid tegelikult mille pärast? Ülekohtu pärast, kuritegude pärast, pidamata hingamispäevade pärast. Üldse kõige selle patu pärast, mis iganes oli, need asjad sündisid. Ja sellepärast kallid Jumala üle ennast muutnud, asjad sünnivad täpselt nii. Ma loen siia vahele nüüd, mis ma siin panin kirja eilsel hommikul, sest et eile ma küsisin seda, et Jumal, mis on homme sõnum, kui ma lähen kogudus ette. Ja ma loen nagu selle ka, mõtlesin, et ei tohi ära unustada, et seda pidin täna jagama. Varsti on sündmuste aeg. Vaikne valmistamise ja oote aeg saab mööda. Peab olema poolvalitud, peab olema julgus ja nägemus uues olukorras tegutsemiseks. Ülemineku hetk on sageli petlik. Veel ei tea, kes võidab. Nii oli see ka teise Eesti Vabariigi sünd. Oli neid, kes julgesid kanda seda ideed, et vabariik sünnib uuesti. Taludes karistusi ja vangistusi. Olid lipueiskamised, olid vabadussõja ausammaste taastamised, olid kirjad, olid üleskutsed ja osad tegid neid. Siin oli võib-olla Võru vahel, ma mäletan üks 20 inimest punt, Saare Ain ja tema kaaslased sellel hetkel, kes läksid lipuga kiire sammuga, marssisid läbi linna, mina läksin Jumala teenistusest, lihtsalt juhtusin nagu seda nägema, sest see oli üsna riskantne sellel perioodil sellised asju teha. Sest võim oli veel teine. Siis tuli Eesti kodanike komiteede aeg. Inimesed hakkasid ennast kirja panema, kes tahavad olla Eesti Vabariigi kodanikud. Hakkasid seda tunnistama, hakkasid kirja panema. Ja teate, mis juhtus, oli huvitav asi. Siis juhtus niimoodi, et ka need täiesti mitte kodanikud, kes ei olnud, ka need muud võõrad, nii nagu ma oma abikasagi, kes ei oleks saanud, ütleme, nii tavalises kombel seda kodakondsust. Lihtsalt selle tõttu, et ta pani ennast kirja. Siis oli tal nagu topelt saamise võimalus. Ta sai abielu kaudu, et ta on minu abielus ja ta sai selle paperi kaudu, et tal on see Eesti kodanike komitee väikene kaardikene. Et saad oma kodakondsus, et olla Eesti kodanik, et saada Eesti pass. Ja sellepärast nii see oli. Aga see oli selline aeg, kus sa ei teadnud, kuhu poole asjad pöörduvad. Aga kallid, igal ajal on üks õige valik. Sul on täna ainult üks õige valik, sul ei ole täna mitut õiget valikut. Mitte kaks. See õige valik võib olla sinu jaoks natuke see nagu ebameeldiv ja see võib olla vahest nagu vähemuse olukord. See võib olla nii kui kolmekesi seal tulisesse ahju minna. See võib olla nii, et nagu üksinda lõviauku minna. Aga on ainult üks õige tee, on üks õige valik. Ja seda õiget valikut saad sa küsida ainult isa käest. Kord oli õige tee minna Paabeli vangipõlve. Kõik profetid kuulutasid, et see on vale, üks kuulutas, et see tee tuleb käia. Need teed, mida rahvas käib, on rahva valikud. Paabeli vangipõlv oli tegelikult oma tegude tulemus, kuhu nad pidid minema. See ei olnud mitte mingisugune Jumala plaan ja tahtmine, vaid see oli tegelikult rahva tegude tulemus. Halb valik, mida tehakse, mind eirates, minu seadusi mitte pidades, hingamispäevi mitte pidades, minu tahet mitte otsides. Need on kõik halvad valikud ja need valed valikud toovad halva tulemuse. Aga ka vangipõlves on võimalus valida.
õige pool. See oli võimalik Paabelis, see oli võimalik Siberis, see oli võimalik Nõude Liidu ajal. Ja see õige valik ei jää märkamata Jumalale, mitte kunagi. Õige poole valijad lähevad läbi kõigist aegadest. Joosua ja Kaalep pidid läbi minema selle pika kõrberännaku, aga nende jaoks garanteeriti veel ka see, et nad said tõotatud maale. Mina hoian elus, aitan okupatsiooni ajal, aitan sõja ajal, aitan igal ajal. Ja piiblist on need näited, kui seal need reebaklased, Jumal aitas just selles Paabeli vangipõlve ajal seda rahvagrupikest eraldi, lasin nendel väljuda, kui karistus oli tulemas, ta aitas Soodomast väljuda, pakkus seda võimalust, ta aitas Jeerikost väljuda, ta aitas, kui Saul, õigemini Taavet, ja hakkas karistama seal kibenlasi ja olid need asjad. Ei, vabandus, siin ma praegu eksisin. Midianlased olid nähtavasti, kelle karistus oli see, kui geenlased pääsesid. Ja sellepärast Jumal paneb väga täpselt tähele, mis rahvagruppidest ja kohtadest ollakse ja selle Jumala kartuse tõttu tegelikult on pääsemised. On üks õige tee. Järgmine mõte, nüüd natukese pööran teise kohta, see on Taaveti elu lõpul, kui on võimu võitlus võimu pärast. Oli üks õige tee, oli Saalomon. Aga oli ka vale tee, oli Adonia, kes ütles, et ma tahan kuningaks saada ja tegi vahepeal kõik selleks, et saada kuningaks. Ka vale tee on vajalik. See kogub ja eraldab, keda saab. Õige ei lähe vale tee peale. Adonia aitas tegelikult, võiks ütelda. No enda jaoks ta ei aidanud, aga Salomoni jaoks ta tõesti aitas selgust tuua ja korda luua, kes kellega on. Kord ma mõtlesin, kas ma seda ütlen täna. Aga ütlen. Need, kes ütlesid Eesti Vabariigi iseseisvusele jah, need ütlesid, et täh mulle, ütleb Issand. Et mina kinkisin teile vabaduse. Ma mõtlen siin seda referendumit, kes jäid eestlasteks, kes ei pannud oma äält, et ühineme Euroopa Liiduga, kellel oli juba hirm nahas, et teisit ei saa. Need, kes ütlesid jah, ütlesid aitäh mulle, sest mina kinkisin vabaduse ja mina hindan neid, kes seda hindasid. Ma käisin natukese internetis ja sattusin selle kõne peale, mida president Rüütel peale referendumit kõneles ja ütles. Ta ütles aitäh nendele inimestele, kes ütlesid ei Euroopa Liidule. See oli nii põnev nagu nähatud, et ma tahan aitäh ütelda nendele inimestele. Noh, see oli muidugi, ma tean, ta tegi seda raske südamega üldse, sest et ta kaua-kaua viivitas üldse seda poolt valides, kus ta nagu on. Ja sellepärast see oli nagu vabandus ütlemine, ma nägin sedasi ja teatud kahjutundega, kui ta tunnustas neid inimesi, kes julgesid ütelda teisit. Aga kust me teame, mis ta seal kabiinis ise pani? Seda me ka ei tea. Ja sellepärast on see nii äkki ütles, aitäh endale ka veel. Aga ja sellepärast Jumal teab neid asju, aga Issand sellel korral mulle siin eilsel hommikul ütles sedasi, et ma hindan neid inimesi. Ja sest see oli minu pakkumine, Eestil minna koos minuga. Valiti hirmust tee siis koos kõigiga minna. Mäletan seda, kui olime siin kandle aias ja hirmutati meid Venemaaga ja räägiti, et sellepärast tuleb Euroopa Liitu minna. Kõik ühtegi Eesti lippu sellel koosolekul ei olnud. Meie koguduse juurest läks lipp sinna kandle aeda. Sellel korral ma nägin seda, et selline koosolek toimub Eesti Vabariigis juba nii ruttu, kui vabadus on tulnud. Ja ainult Euroopa Liidu lipp oli pandud sinna kandle aeda lavale püsti. Siis ma ütlesin oma ühele pojale, et ruttu koju too lipp. Ja siis, kui see lipp tuli ja mina istusin selle lipuga rahvaolka, siis oli nagu häbi olla kuidagi, et lava peal on Euroopa ja rahvaolkas on Eesti. Ja siis paluti, et tooge see Eesti ka ikka sinna lava peale ja siis me viisime selle Eesti ka sinna lava peale ja pärast oli kaks lippu. Pärast oli valik, sest mina võtsin oma lippu ja seisin sellega seal, kui koosolek läbi sai. Keegi võttis selle Euroopa lippu ja siis oli niimoodi, et kes kuhu lippu alla siis tuleb. Me tegime oma referendumit seal kandlaias juba. Osad tulid julgelt Eesti lippu juurde, osad läksid julgelt Euroopa lippu juurde
Ja osad olid vihased, et üldse see valik peab olema, sest nad ei tahtnud kummagisse minna. Ja see oli nii näha tead, et see oli, et aga tegelikult selle vastasseisu sellel hetkel lihtsalt tekitasin mina, et see lips sai sinna toodud. Ja sellepärast aga kallid, vaata ilma valikuta ei saa. Ja sellepärast täna ka ei saa ilma valikuta. Valikud on nii kui nii. Me saame täna teha õiget ja valet valikut. Ja sellepärast tee õige valik, küsi seda isa käest. Minu tee on alati selline julguse tegu. Minu tee on kitsas tee, aga see on elu tee. See läheb läbi kõrbese, läbi mere, läbi vaenlaste maja ja edasi. Aga õige tee valik on teil kuniks te veel elate ja olete. Ja sellepärast ei ole keegi veel läbi kukkunud, kes sa oled ka pannud Euroopa Liidu poolt või mis iganes sa oled teinud. Või no ütleme, et täna ei saanud nagu kiita siin selle sõna kaudu, eks. Ja sellepärast vahet ei ole, aga sa saad õiget valikut teha nii kaua, kui sa saad, oled elus. Ka üks röövel ristil minu kõrval valis viimasel hetkel õige tee. Parem on käia kogu elu õigel teel. Siis olete teistel õnnistuseks. Valel teel olete teistele nuhtluseks. Röövel elas teisi röövides ja tappes. See oli teistele halb, mida ta tegi. Ja valel teel olijad veavad teisi kaasa. Keegi ei taha üksinda olla. Õpetuse sõnade esimene peatükk räägib sellest väga selgelt, et kes lähevad röövima, need ütlevad, kuule, teeme, et meil on ühine kukkur ja lähme ja teeme asja ära ja siis meil on palju varandust ja siis meil on hästi. Ja seda ikka käib, kus inimesed koonduvad mingi idee nimel ja väga halb, kui see on vale idee, mille nimel koondutakse. Õige tee on mind järgides, pimeduse võimusest välja ja mind järgima. Mina käin ees ja viin, nagu pilve või tulesambas. Jumala vaim juhib omi lapsi. Jumal juhib meid, kuidas hääletada valimistel. Valimisi tuleb veel. Alati saab küsida Jumala käest, mida teha, kuhu panna hääl. Jumala käest saad alati küsida, kuhu minna ja kuhu mitte minna. Millist töökohta võtta või millist mitte võtta. Jumala käest saad küsida, kellega abielluda või mitte. Kõik need asjad on tegelikult väga, väga tähtsad küsimused, et Jumala käest küsida. Jumala käest saad teada selle, kus koguduses olla, kus mitte olla. Tead linna ja paika, kus elada. Kus olla, kus mitte olla, sest mina näitan. Jumal ütles Abrahamile, tõsta silmad, ma näitan sulle, mis ma sulle tahan anda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal korraldab kõiki neid asju. Nüüd järgmine asi veel, mis puudutab Eestit, Lätit ja Leedut. Eesti, Läti, Leedu, 100. juubeli aastal annan ma teile, mis õiglane ja kohane. Jumal annab meile seda, mis on õiglane ja kohane. Asjad peavad saama oma kohale. See, mis on läinud kõrvale, peab saama oma kohale. Juubeli aastal issand keelas matemaatiliselt asju lahendamast. Ütles, et nüüd tuleb lihtsalt anda. Nüüd tuleb lihtsalt asjad paika panna. Ja sellepärast me peame leppima ja arvestama selle õiglusega, mida Jumal on tegemas. Nõuan õigluse jalule seadmist. Mina teen õiglust. Õigel on alati hea õiguse tegemise keskel. Pöörduge minu poole. Ja sellepärast on niimoodi, et on olnud võimuvahetused ja asjad tegelikult igas olukorras on olnud hea. Ütlen seda, ei olnud olla paha usklik nõukogude ajal. Ei olnud absoluutselt paha. Mitte mingisugune ei olnud. Lihtsalt võib-olla sarasid veel rohkem, sest et kui sa veel üksikumalt seal kuskil olid. Absoluutselt, aga paha üldse ei olnud, sest Jumal aitas. Ja sellepärast õigel on alati hea. See on meie eelis ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna võime üksteist julgustada. Pöörduge minu poole. Siis on edasine hea olenemata teest, mida mööda peame minema. Paabeli vangipõlves ma kasvatasin oma rahvast. Jumal julgustas seal, et paljunege, ehitage neid linnasid ja istutage viljapuid ja ärike põldusid ja tehke kõik, elage päriselt. Egiptuses ma kasvatasin oma rahva. Nõukogude liidu ajal olid Balti riigid nagu Kooseni maakond. Hoidsin teid. Ärge kartke, ärge püüdke ennustada, kuidas läheb. Olge minuga, lähen koos ja see on parim igas olukorras. Mäletan seda, kui olin sõjaväes, olin seal Jesenduki linnas ja üks sõdur, kaassõdur küsib, et noh, mis raha teil seal Eestis on? No oli ka ikka see sama nõukogude rubla, sest eesti keeles oli selle rubla peale, üks rubla oli kirjutatud viimasena sinna. Aga,
Aga see oli nii teistmoodi, et isegi kui sa olid sõjaväes ja olid Nõukogude armees ja isegi need inimesed mõtlesid, et kuule, et sa oled nagu väljaspoolt Nõukogude liitu sinna armeesse tulnud neile. Aga sellepärast, et eks me rääkisime nagu teist keelt. Ma mäletan seda, siin küsiti, et mis võõrkeel olid õppinud. Mina panin, et vene keelt on võõrkeelt õppinud. Naerdid, sest nende jaoks see oli selline asja, et kuidas saab vene keel olla võõrkeel. No, sest et nad tahtsid ikka kas inglise või saksa kuulda. Mina ütlesin, vene olen õppinud, et võõrkeelt ka olen õppinud. Ja sellepärast, aga kallid, nii see ongi. Aga see oli selle õnnistuse tõttu tegelikult, mis oli ka siin lihtsalt Jumala poolt meie üle. Ja kindlasti oligi niimoodi, et koguduse tagakius oli palju väiksem siin, ütleme, nii Lätis, Leedus kui Eestis, kui seda mujal Nõukogude Liidus. Ma usun sedasi, et Petseri kloostergi on tänu sellele paremini pääsenud, et ta tegelikult on Petseri klooster, sest et ta oli Eestimaa linn tegelikult omal ajal. Ja mis siis, et kui ta juba Nõukogude ajal läks ka Nõukogude piiridesse, aga et olles siin Eestimaa lähedele kõiges selles olukorras, sest et ei käinud kloostrite käsi nii hästi, kui käis Petseri kloostri käsi ka Nõukogude ajal. Ja sellepärast kallid, see oli ja on, võiks ütelda, see koosene maakond, kus me oleme. Ja sellepärast Jumal ütles, ma tahan minna koos teiega. Jeesus ütles, et ma tahaksin, et teie tuleksite minuga. Mis te kardate seda karu urinat? Pastor Ulf Ekman just seal Sakala keskuses Tallinnas profeteerib ja räägib nagu selle kohta, et Eestil on antud see võimalus minna. Ja sellepärast kallid. Aga nii kui ma täna ütlesin, no oleme teinud need valikud, oleme täpselt siia kohta, kuhu oleme jõudnud. Mis me siis teeme, hakkame nutma? Ei hakka nutma. Vaid ütleme Jumal, täpselt näed, kuhu oleme saanud. Nüüd äälestame oma GPS-id ära, Jumal juhata teed edasi. Ja ütled paremale või vasakule. Ja sellepärast hoolimata, kus sa oled. Oled sa see röövel ristil, sul on, kui sa teed õige valiku viimasel hetkel, sa oled kohe õige tee peal. Ja kõik on korras. Ja sellepärast, ja kurat tahaks ütelda, et kõik on läbi. Ei ole kõik läbi. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui me julgeme praegu rääkida, kui me julgeme sellel nädalal teha õiged valikuid, kui me julgeme õigeid sõnu rääkida, kui me juhid julgevad Jumalale tänu tuua, siis tegelikult need on võimsad valikud ja võimsad õnnistused meile. No juutidel siis ei läinud nii hästi. Jumal ütles, et kõik tõrkujad peavad seda vihakarikat jooma. Ja ta ütleb siin 25-29 salm Jeremias veel. Ja vaata linnast, millel on pandud minu nimi, alustan ma õnnetuse toomist. Vaata, kuidas, Jumal ei ole selline, noh, et kuule, te olete mingit kokku nõnud, et ma teid ei puuduta. Ütleb, et teil on minu nimi ja teie vastutus on suurem. Kohtul on aeg alata Jumala kojas. Ja sellepärast on see nii, et me ütleme küll, et tulge kogudused, iga on hea. Aga tõsine koht väga. See on väga tõsine koht. Sest et Jumal algab asju siit. Ta annab õnnistusi, aga ta nõuab. Ja sellepärast on see nii, et ja linnast, millel on minu nimi, alustan mõnetuse toomist. Ja ärge siis arvake, et jah, et te peaksite jääma üldse ilma karistuseta. Et karistuseta te ei jää, kutsun mõõga. Maa elanike kallale ütleb vägede Issand. Sest Issandal on riid rahvastega 31 salm. Ta käib kõigiga kohut ja annab õelad mõõga kätte. No nii, see oli selline sõnum, mis tuli Jeremiale. 26 peatükk räägib sellest, et Jeremia läks templisse. Ja mul ütleb talle, lähed templisse. Näed, mina sain kantslisse tulla, aga Jeremiale öeldi, et sa lähed seisad Issanda koja õues. Ja räägi 26.2. Kõigi juuda linnade elanike kohta, kes tulevad Issanda kohta kummardama. Kõik need sõnad, mis ma siin olen käskinud, neile rääkida ilma sõnagi ära jätmata. Sellepärast ma püüdsin lugeda kõik, mis ma teile kirja panin. Mõtlesin, kas ma kõike räägin, võtan osa enda teada, mõtlesin, kui lugesin, et Jumal, kui sa antsid, siis ma räägin kõik need välja, nii kui olid Eesti-Läti kohta, räägin nende hääletajate kohta, räägin kõik need välja, mis antsid Jumal, ma ei äbene siis rääkida. Mine väravasse, räägi ära kõik, ilma sõnagi ära jätmata. Ja mis oli eesmärk? Vahest nad kuulavad ja pöörduvad. Iga üks oma kurjalt teelt ja ma võin kahetseda ja et olen kavatsenud neile kurja siis teha nende tegude pärast. Pane tähele, et Jumal on valmis kohe tegelikult muutuseks. No siis teeme teise plaani, kui meelt parandate. Kuninga siiski ja parandab meelt seal voodis, nutab, öeldakse, mine tagasi, ütle, tulle 15 aastat elab veel, ei sure veel. Ja sellepärast on see kohe nii, et kallid, ma vaatan seda, et kõik ei usu seda juttu, kes te olete siin. Te vaatate kuskil mujale ja nagu kardate, et Toivo räägi pole juttu täna. Ei räägi, kui sa meelt parandad, tuleb meie maal õnnistus. See ei ole vale jutt. See on Jumala sõna, mida ma loen. Sellepärast, et vahest nad kuulevad ja pöörduvad iga üks omad kurjalt teelt. Ja ma võin kahetseda, ütleb Jumal.
et olen kavatsenud neile kurja teha. Ja ta toob õnnistuse. Jumal tahab su ellu õnnistust tuua, sa ei usu seda. Paljud ei usu seda, et õnnistust tahab tuua. Ma ütlen, 2018 Jumal tahab õnnistust tuua, ainult kui me pöördume. Aga me oleme niimoodi pool vildakel Jumale ees, mõtleme, no Jumal, sa võiksid õnnistada. Jumal ütleb, et pöördu päris minu poole, et ma saan aru, et sa pöördusid minu poole. Küsi minu käest ja ma annan sulle. Ta annab kõik majanduslikud asjad, ta annab kõikidele küsimustele vastuseid. Ta räägib, ta teeb, me Jumal on Jumal, ta ei tee nalja meiega ja sellepärast on see nii. Aga teate, mis selle jutluse peal juhtus? Et Jeremia niimoodi rääkis, ütles, et pöörduge ja Jumal saab teid aidata. Ja ta räägib selle kohta, noh, ta räägib selle linna kohta, need sõnad, mis ta on rääkinud ja asjad, et ja neil ei meeldinud see sõna absoluutselt. Ja nad ütlevad niimoodi, et seal 8. salm. Ja kui Jeremia oli rääkinud lõpuni, kõik, mis issand oli käskinud rääkida kogu rahvale, siis preestrid ja profetid ja kogu rahvas võtsid ta kinni, öeldes, sa pead surema. Ja sellepärast eks jutlustajatega juhtub samamoodi, et küll tehakse nendele need surmaotsuseid. Räägib, kuule, sa pead surema. See on siuke jutt, seda kust ma ei taha tead. Ja see käib selliselt. Jeesuse jutluse ajal olid paljud, läksid välja kivid kätte, kuule, tead, mis me taga teeme, tead, kuidas ta saaks maha ära lüüa, tead. Lähme plaani pidama. Ja see käib kogu aeg Jeremia samamoodi. No nii, ja siis nad hakkavad uurima. Jeremia, no miks sa ikkagi niimoodi räägib, et see koda saab siilo sarnaseks ja linn jääb tühjaks ja kus ei ole elanike. Ja kogu rahvas, siis kogunes Jeremia vastu, 9. salm lõpeb nii. Ja preestrid ja profetid ja kõik ütlesid, see mees on surma väärt. See asi käib nii. Teate, see on huvitav asi, et arutelu käigus läks isegi Jeremia lästi. 16. salm. Kui Jeremia hakkab uuesti nagu korrale kutsuma ja rääkima, 13. salmist hakkab see mõte pihta. Ta ütleb, parandage eluviise, tegusid, kuulake, issand oma Jumala häält, siis issand kahetseb õnnetust, mis ta on tõotanud. Ja Jeremia ütleb, et aga vaata, mina olen teie käes, tehke minuga, mis te tahate. Ja kui te minu surmate, no midagi tõmbate lihtsalt süütu enda peale ja selle linna elanike peale ja mis sellest siis ka ära ei ole. 16. salm siis ütlevad vürstid ja kogu rahvas preestritele ja profetitele, see mees ei ole surma väärt, sest ta on meile rääkinud issanda meie Jumala nimel. Ja siis nad hakkavad võrdlema, et ajalus oli keegi Miika, kes kuulutas profetlikult ja et Jerusalem jääb varemeiks ja templimägi võsastunud künkaks ja siis oli niimoodi, et kas siis juuda kuningas Iskia ja kogu juuda tema sellepärast kohe surmasid. Vaata, profetitel on see selline lugu. Me oleme siin profetitega natuke edas olnud vahepealeks. Profet kuulutab sõnumit ja kui seda ei sünni, vaata, siis ongi profetil kibe koht käes. Ja nii juhtus ka Joonaga Nineves. Kuulutas ja ei sündinud, et 40 päeva häda tuleb. Ja tegelikult on mitte midagi valesti. Õige oli see, et rahvas parandas meelt. Ja sellepärast ütlesid, kuule, et Miika oli nii, no kuulutas küll, aga Iskial vaata, me ei surmanud teda. Aga siis räägivad, keegi uurja oli 20 salm, keegi mees uurja oli selline, kes kuulutas ja rääkis ka, aga teda otsiti lausa välismalt välja ja toodi ja tegelikult kuningas tappis tema. Ja nad arutasid, et kuule, me oleme teinud ühte kui teist, et mis see on. Aga 24 salm ütleb, aga Jeremiaga oli ahikam, Saafani poeg, eks, ja teda ei antud rahva kätte surmata. Jeremia hakkab seal tegema edasi. Räägime, ta teeb ikke puud, köidikud endale, paneb need kaela. Ta peab saatma need kõigile maadele ümber kaudu, Paabeli kuninga selle orjuse pärast, mis on tegelikult tulemas. Ja siis on seal järgmine peatükk on vale profet Anania, kes ütleb ja murrab need katki, ütleb, et mis sa siin teed ja räägid rahvale, et niisugused asju tulevad. Ja tegelikult Anania ise sureb selle samal aastal 7. kuus. Me ei jõua kõikidest nendest asjadest täna pikalt rääkida. Aga see 70 aastat oli, et olla selles vangipõlves. See 70 aastat oli selles. Kallid, väga paljud, kes me oleme siin, me oleme oma elu starti teinud, võiks ütelda, selle vangipõlve ajal, mis oli Nõukogude Liidu ajal. Sündisime, minu aastal 56, minu koolid, minu asjad, kõik, minu abiellumised, värgid, kõik olid, ütleme, valdavalt minu laste sünnid, ütleme, viimane laps sündis juba krooni aega. Aga nii, et ütleme, see kõik see oli nagu sellel ajal. Ja mis siis oli selles? Kas oli kuidagi Jumalat vähem või väiksem? Absoluutselt ei olnud. Ei olnud.
Selles ei ole probleem. Selleks kallid täna, ma ütlen seda, et Jumal on õiglane. Arvestame punkt üks sellega, et Jumal on õiglane. Ta annab maa, kellele tema tahab. Ja, aga ta õnnistab õiget igal pool. Kas Siberis või vangilaagris või kus iganes tahes. Jumal on igal pool valmis õnnistama ja sellepärast on see nii, et nii ta on. Räägime maast mõned näited veel. Taaveti ajal oli 3 aastat nälg. Ei ole seda palju rääkinud, aga Taaveti ajal oli 3 aastat nälg. Ja Taaveti oli selline mees, kes läks issand ette, ütleb, kuule, mis värk on, et miks on nälg? Ja see on 2 Saamueli 21. peatükk. Teeme lahti. 2 Saamueli 21. peatükk. Ja Taaveti päevil oli 3 aastat nälg, aasta järel. Siis otsis Taavet issanda palet ja issand ütles, see on Sauli ja tema veresüüga soo pärast, et ta surmas kibenlasi. Siis kutsus kuningas kibenlased ja rääkis nendega, kibenlased ei olnud Iisraeli laste hulgast, vaid olid emorlaste järele jäänud. Ja kuigi Iisraeli lapsed olid neile vandunud, oli Saul õhinas Iisraeli laste ja juuda pärast püüdnud neid maha lüüa. No ma usun, et kes me mäletame, et vaata need kibenlased olid need, kui Joosa tuleb tõotatud maale, kibenlased tulid ja valetasid, et me tulime kaugelt ja me tahame seda jumalat kummardada, nendel olid kuivanud leivad kaasas ja katki kuivanud nahk, lähkrid seljas ja kulunud riided, me tulime kaugelt. Tegelikult olid seal samast rahvas. Aga tegid sellise pettuse ja selle pettuse õnge läks tegelikult Joosa, sest ta ei küsinud jumala käest. Ja nüüd on niimoodi, ja nad tõotasid, et nad ei puudu seda rahvast ja nad jäävad elama. No mis nad said? Nendel öeldi küll, et te jääte vett kandma ja puid raiuma ja templiteenistuse jaoks, et te saate need ülesanded ja olete seal. Aga panete tähele ühel päeval, kui kuningas Saul on valitsemas. Ta hakkab õhinaga tegelikult neid kiibenlasi tapma. Tegelikult oli see kaitse alla pandud rahvas. See oli vandega lubatud, et see nii on. Ja siis tuli nälg, võiks ütelda 3 aastaks. Nälg 3 aastat järjest. Ja kui Taavet küsib, mis pärast on see nälg? See ei olnud Taaveti tegu, see oli Sauli tegu, aga siin öeldakse sedasi, et see nälg on praegusel hetkel selle eest, mida kuningas Saul tegi, selle vere süü eest on. Taavet läheb kohe suhtlema nende kibenlastega, ütleb, et kuidas me saaksime korda teha selle asja. Ja kibenlased muidugi ütlevad sedasi, et meil on vaja 7 meest, keda me üles poome. Taavet annab need Sauli soost. Ta annab need Sauli soost, kibelased teevad, saadavad selle korda. Ma näen jälle seda, et nagu pole piibli lugu ehmatate ära, see on piibli lugu ja need asjad sünnivad täpselt niimoodi. Ja siis on niimoodi, et üks Sauli soost naine, Aia, ripsatütar, see jääb, ütleme, nagu neid oma surnud sinna valvama. Ja aga ma loen selle peatükki lõpuosa ja ma täna räägin maasaatusest. Pange tähele. Ja sellepärast see on tõsine näide väga nüüd. 13. Salm 21. peatükis. Ja ta tõi üles Sauli luud ja tema poja Joonatani luud. Nad koristasid poodute luud. Siis nad matsid Sauli ja tema poja Joonatani luud Benjamini maale seelasse tema isa Kiisi auda. Ja nad tegid kõik, mida kuningas käskis. Ja vaata, mis peatükk lõpeb. Või see lõik lõpeb õigemini. Ja pärast seda võttis Jumal kuulda maa palveid. Pärast seda võttis Jumal kuulda maa palveid. Pärast seda võetakse nälg ära. Ja vaata, kuidas Jumal tegelikult tahab, et asjad oleks korda aetud. Surnud oleksid audades, surnud oleksid maetud, sellepärast ärge toppige neid urne, kes te teete neid tuhastamismatuseid, ei tea kuskile kaminete äärte peale või kuskile. Neid maetakse maha, surnute koht on mullas. Ja sellepärast oli see niimoodi, et kui need luud said mulda, kui see kõik oli tehtud, kui see veretasu oli ka nõutud, nii nagu see vana testamendi ajal kõik oli, kui see kõik oli tehtud, siis Jumal pärast seda võtab kuulda maa palveid. Jumala silmad jälgivad kogu maad, et võimsasti aidata neid, kes siira südamega hoiavad tema poole. Kallid, näed, see on selline aastapäeva ettevalmistuse jutlus. Meil ei ole midagi uhkustada, meil on vaja nii, et asjad oleksid korras, et me ei eksiks nendes asjades. Mõtle täna läbi, et ega sul ei ole mingisugust sellist lepingut või lubadust, mida sa täitnud ei ole. Jumal peab lepinguid meeles. Kibenlast oli lubatud ja ütles, et rikud siin kuningas praegusel hetkel ja sellest tuleb karistus. Issand tahab, et me tasuksime tõotused, mida me oleme temale andnud, mida me oleme inimestele andnud. Jumal tegelikult jälgib seda väga ja sellepärast Jumal ütleb, et ära vannu pettuseks ja kui sa oled vahest ka ülerinna vandunud, siis sa pead selle vande tegelikult tegema. Jah, seal on õpetus.
abielumehed ja tütarde kasvatajad. Kui tütre suust tuleb rumal sõna, siis isa saab selle lihtsalt läbi tõmmata samal päeval. Kui naise suust tuleb rumal sõna samal päeval, tuleb tõmmata see sõna läbi. Ja sellepärast see on jumala seadus selle sama asja koha pealt. Kui mees ei julge naise sõna läbi kripsutada sellel päeval, mis ei tulnud nagu vaja tõotusena välja ütelda, siis mees peab kandma seda patu süüd, mitte naine. Vaid mees jääb kandma seda patu süüd, kui ta julgenud korrigeerida. Mehed, julgege korrigeerida, julgege elada. Sellepärast, et Jumal on niimoodi seadnud. Kes te tütreid kasvatate, samamoodi on öeldud sedasi, et te peate julgema ja isad peavad julgema suud pruukida. Et ei ole lihtsalt, et kuule, et suu vett täis ja julge midagi ütelda, et laps nii kallis. Ei, see nii ei ole. Jumal ütleb sedasi, et kes mind, ütleme, oma seal poega või tütart või kedagi rohkem armastab, ei ole mind väärt. Ja sellepärast kallid, Jumal on Jumal ja ta on lepingu Jumal ja sellepärast tõotusi ta jälgib väga. Ja eriti mehed, pange tähele, mis tõotused te suust tulevad. Naistel läheb veel natukese lihtsamini. Isegi kui mees hiljem tühistab, siis on niimoodi, et mees saab sellega enda kaela veel ja peab selle süü ära kandma. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna sõnast õppida. Aga kui palju tegelikult on siin maal tühistatud asju, kas või kui me mõtleme kõige niukest tavalisemat, mis on olnud kas või abielu leping, kui palju on tegelikult seda rikutud, kui palju on üteldud seda jah sõna ja kui palju seda on tegelikult rikutud. Kui palju seda on rikutud ja kas siis Jumalale läheb? Malaki raamat Vana Testamentis lõpebki sellega, et kuule, tal on probleem sellepärast, et sa oled truuduset olnud oma noorepõlve naise vastu. Ja sellepärast kallid, need asjad on tegelikult Jumala ees. Meil on niisugune tunne, et asi on läinud nagu seda rada, et kõik niimoodi elavad, kõik niimoodi teevad. See on õnnetus. Aasias ka, vaata, see oli mulle väga suur, noh, ütleme, kurbus kuulata seda, kus on suured ärkamised olnud. Vend tuleb, ütleb, Riias ühel konverentsil ütleb seda, et kuule, et need budistid elavad ka paremat elu oma abielude koha pealt on rohkem korras, kui need kristlased lasevad abielud lagunema ja lasevad koost ära. Aga kas sa arvad, et selles õnnistus tuleb? Ei tule õnnistust. Ja sellepärast on see nii. Mida Neemia tegi? Kõik valed suhted tegelikult seati korda. See, ütleme, et kui sõnast loeme, Jumal on tegelikult oma õnnistuste koha pealt väga täpne ja sellepärast nii see on. Kord pidi olema Mooses see otsustav, kes viib asja tegelikult lõpuni. Sellepärast, et kui ta käskis midjanlased võita, siis oli niimoodi ka, ta valis seal 1000 igast suguarust ja läksid võitlema, nad tulid tagasi, nad olid tegelikult mitte täpselt seda ülesannet täitnud. Ja Mooses on see, kes tegelikult peab nõuab, et seda asja tuleb lõpule viia, et see tuleb lõpuni ära teha. Me teame seda, et kui kuningalt Saulilt võetakse võim, siis on tema Amaleke tegelikult pidi hävitama. Ta ei tee seda lõpuni. Kes selle lõpuni tegi? Saamuel tegi selle lõpuni. Hävitab selle kuninga. Ja sellepärast kallid nii, et Jumal on see, kes viib asju lõpuni. Halleluja! Meil on Jeesus, kes ütles ristile, et see on lõpetatud. Me saame kõik oma asjad lõpetada ristil. Me tuleme lihtsalt tema ette, Jumal, me oleme nii mööda pannud sagel elus. Oleme valesid lubadusi ja asju teinud, me tahaks kuidagi selle asja ära lõpetada. Ja siis on Issand ristil, kes ütleb, et see on lõpetatud. See on lõpetatud. Ja sellepärast, kui me oskame usus sellest kinni võtta, et kõik see omas segadus, mis on elus vahest olnud ja ka vaimulikus elus ja mis iganes, kuule tahaks ära lõpetada selle, et teeks sellega lõpu, see saab tegelikult see lõpp tulla. Ja siis tuleb õnnistus. Siis sellest päevast hakkab Jumal kuulema maapalveid. Siis sellest päevast, kui Issanda kojale pandi alus, tuli õnnistus, aga raamatus on räägitud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on see, kes tegelikult tahab meid nii õnnistada. Teeme lahti korraks selle juubeli õnnistuste peatükki, see on 3. Mooses 25, sest täna natuke seal on viidanud sellele. Ja et kuna seda sadat näeme igal pool, siis näeme seda ka piibli raamatust juubeli koha pealt, mis on öeldud. Ja esimene asi muidugi, mis on juubeli aastaga seoses, et maa puhak, kus on ta auks. No ja ma ei tea, kuidas põllulappidel siin puhata lastakse, võibolla mõni jätab ikka vahepeal midagi sööti ka, aga õige ta oleks. Iga 7 aasta tagant, nad nagu sõna ütleb sedasi, maa võiks puhata, maa võiks hingata, no eks põllume siis see teab, tahab viimast välja pigistada, õnnistused on Jumala sõnas kirjas. 7x7 ja siis tuleb 50. aasta. Ja selle kohta oli rohkem seadusi. 10. salm, pühitsege 50. aastat ning kuulutage vabaks laskmist kõigile maa elanikele. See olgu teile juubeli aastaks. Iga üks teist saab tagasi oma päris osale, iga üks pöördub tagasi oma suguvõsa juurde. Iga üks saab tagasi oma omandi, iga üks saab tagasi oma pere, oma
suguvõsa juurde. Võtta, see on kui ilma tingimusteta asi, mis see tegelikult on. Seal oli niimoodi, et ütleme, noh, piibliseadus oli see, et maad ärgu müüda kui igaveseks. Ja krunte ja ütleme, neid maatükke siis niimoodi anti teatud ajaks ja siis oli nii, et neid võis ennem lunastada. Kui keegi müüs ära, et ta müüs lihtsalt oma vajaduse pärast, müüs ära, et kuule mul raha vaja, ma müün oma maatükki ära, et ma saaks elada, et ma saaks inge sees hoida. No mäletate seda Ruti raamatust, kui lunastaja tuli, ostis ära, saab ära lunastada. Seal oli matemaatika oli lubatud enne juubeliaastat ja pärast juubeliaastat. Aga juubeliaastal öeldi, et matemaatikaga tegu ei ole, siis lihtsalt saab. Ruti raamatus ei olnud, ütleme, selle juubeliaasta alla ei saanud minna ja seal sellepärast puhast tuleb ja ta lunastab, ta maksab selle eest. Ta teeb selle asja nagu korda. Aga kui on juubeliaasta, siis oli niimoodi, et 28 salm. Aga kui ta jõud ei suuda hankida nii palju, kui tasumiseks on tarvis, siis jäägu see, mis ta on müünud ostja kätte kuni juubeliaastani. Aga juubeliaastal saagu see vabaks ja tema mingu tagasi oma maaomandile. 32 räägib, et leviitidel on igavene lunaõigus ja need tuleb loovutada juubeliaastal 33, mis on siis leviitide omad. Ja ma ei tahagi rohkem siin nagu selle juures peatada, sellepärast, et meie ei ole need loovutajad, meie ei ole need andjad. Selleks on tegelikult issand. Ja nagu mõtlesin, et ta teeb 100. aastal kindlasti õigust. Mul on nii südamest hea meel, et kui meie koguduse 100. aasta päev, siis oli, selle järel tuli õnnistus. No selle järel tõesti tuli õnnistus meile. Ja ma olen rõõmus nendest aastatest, mis on olnud pärast seda. Jah, ma teenisin rõõmuga ka ennem kõik need aastat, mis ma teenisin siin selles koguduses. Aga ma ise ka ei arvanud, et see juubeliõnnistus saab niimoodi tulla. See tuli Kreutzwaldi pargis, sellel jumalateenistusel, mis me väljas tegime. See tuli sellel korral. See tuli, sest see oli nii kindel soov, et selle 100. aastapäeva tänu me ütleme seal pargis olles. Me tegime selle. See oli suur ohver, mis tuli sellel korral seal kokku. Mõtlesin, et vabas õhus tuleb ohver võimselt kokku. See ohver on jäänud tulema. See on jäänud kasvavalt tulema. See on õnnistus. Seda ei korralda absoluutselt ise. Absoluutselt ei korralda seda ise. Ja sellepärast Jumal on toonud inimesi, asjad on lihtsalt läinud teist moodi. Jumal on plaanimas, me käime praegu paaris teises kohas, kus me tegemas. Jumal on rääkinud, ta ehitab võrku. Ta ehitab võrku teie kaudu, kes te olete, et valmistada ette veel suuremad sündmusi, mis on vaja. Sellepärast, et teid, kes teid usaldavad, nende kaudu, teie kaudu tulevad need inimesed, nende kaudu tulevad need, kes neid veel usaldavad. Need inimesed lihtsalt niimoodi tulevad. Sellepärast, et kuidas Jumal saab siin selle asja liikuma panna, ta valmistab seda praegusel hetkel lihtsalt ette. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja nii on, et täna oleme rääkinud väga tõsised lood. Ja oleme rääkinud sellest, et Jumal on väga õiglane ja ta seda ongi. Ja kas on tuleviku pärast mure, kui sa oled õige? Vaata, Taavet ütles, oma laulus ütles sedasi, et õigel on ka nälja ajal küllalt. Me arva oleme rääkinud sellest Taaveti nälja ajast, eks? Aga ma usun, et see laul elises talle siis ka, ta ei olnud sellel nälja ajal ka näljas. Sest õigel on ikka süüa. Aamen. Tõuseme. Halleluja. Isa, ma tänan sind. Tänan sind selle tänase päeva eest ja selle sõna eest, mis oled andnud. Ja isa, ma tänan sind, et sina oled see, kes annad sõna. Sa läkitad selle välja, et see saadaks korda. Ja isa, ma tänan sind, et ma võin praegu lihtsalt seda armu paluda, et mis on vaja nagu meie juures korda teha, kus on need meie kurjad teed. Kus on meie tasumata tõotused, kus on meie nii kergelt antud lubadused. Jumal, me palume praegusel hetkel, et me oleksime need, kes me saadaksime need asjad korda, teeksime need asjad ära. Aga kus enam kuidagi võimalik ei ole, siis Jumal, me tahame tulla lihtsalt panna need vere alla. Me tahaksime ütelda seda, Jeesus, koos sinuga seal ristil, et see on lõpetatud. Ja me täname sind, et need asjad vahest nagu lõppevad, mis saavad nagu maha maetud, kinni, kaetud, lõpetatud, et Jumal, sa saaksid jälle kuulda meie palveid.
Isa, anna meile andeks, kui me ei ole osanud peredes. Kui peredes on võibolla selle tõttu ei ole olnud edasi minekut ja õnnistust, et mehed ei ole julgenud oma suud pruukid õieti ja seda tarvitada. Jumal, me täna palume seda, et meie mehed julgeksid teha häält ütelda. Ütelda oma sõnad välja, ütelda siis, kus on tarvis nagu tõkestada rumalust, mis ei peaks sündima. Aga aitaga kanda seda süüd. Ja me täname sind, Jumal, et sina aitad meid süüd kanda ja sina viid meid edasi, viid võidule. Me täname sind, Jumal, et sa oled armuline, sa oled pika meelega. Sa oled täna ütelnud, et kui me täna pöördume, siis tulevad õnnistused. Isa, ma palun seda, et meil oleks usku. Sa näed, kus on praegu kõige suurem usupuudus inimestel, kellel on usupuudus, et ta ei saa kunagi abiellutud, anna see usk. Jumal, me täname sind, et sinu käest tulevad lahendused. Kellel on majanduslikud raskused, kellel on mingisugused ületamatud probleemid, mida elus on tahetud nagu teha. Jumal, me täname sind, et me tohime tulla kõigi asjadega sinu ette. Aita vast üle küsida, et see, mida me pingutame, kas on üldse see, mida me tegema peame. Võibolla sa issand ütled seda, et see ei ole, nii kui Taavetel ei olnudki see templi ehitamise asi, tema asi. Vaid see oli poja asi ja sellepärast, Jumal, me täname sind, et sinu käest on vastused. Sa kiitus ja tänu sulle. Me täname sind, Jumal, et me oleme täna võinud su sõnast õppida, et sina oled see, kes sa suhtled, kes sa räägid. Sa ilmutad meile oma tahet. Isa, ma palun seda veel. Ilmuta oma tahet meie juhtidele. Ilmuta meie peaministrile, Jüri Ratasele. Ilmuta meie presidentile. Ilmuta, Jumal. Ilmuta oma tahet, kui nad oma suud avavad ka sellel nädalal, et see võiks olla õnnistuseks avatud. Pane nad rääkima õigeid sõnu. Isa, me igatseme ja ootame seda. Me täname sind, Jumal, et sina oled meie maa ja rahva kohta rääkinud head. Sa oled rääkinud, et siin maal tuleb aeg, kus on imed ennekuulmatult mõõtu, kus valitsus on kristlik, kus inglite ilmumised on sagedased. Jumal, me täname sind. Sa oled rääkinud sellest, et tuleb ärkamine, et see algab ka olevist ja kirikust. Jumal, me palume seda, et kõik need takistused nagu kaoksid juba, mis on nagu takistamas meie inimlikus ja meie ettekujutused. Jumal, me palume, et tule ja sekku sina, tule lahenda sina. Ja me täname sind, Jumal, et me võime paluda sinu õiglust Eestile, Lätile ja Leedule. Jumal, me täname sind, et sina oled see, kes seda teed. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle Jeesuse nimel. Amen.